Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo para pemirsa YouTube dan subscriber Ramalan Herbal dimanapun Anda berada. Selamat datang dan selamat bergabung kembali di hadapan dengan kami. Saya ucapkan banyak terima kasih bagi para pemirsa semua yang selalu setia menyimak video-video dari kami. Dan saya doakan kalian semua agar selalu diberi kesehatan, dilancarkan segala usahanya, serta dimurahkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para pemirsa semua, kali ini saya akan berbagi wawasan untuk Anda semua, yaitu tentang manfaat daun yang saya pegang ini. Ini adalah salah satu daun herbal yang sudah sangat terkenal, yaitu daun mengkudu. Daun mengkudu ini mengandung zat-zat aktif yang sangatlah ampuh untuk mengobati berbagai macam penyakit di tubuh manusia. Lantas apa saja manfaat dari daun mengkudu ini? Simaklah ulasan berikut ini sampai selesai. Namun bagi Anda para pemirsa yang belum berlangganan channel kami, Anda bisa berlangganan atau bergabung terlebih dahulu dengan cara menekan tombol subscribe di bawah video ini. Kemudian aktifkan tombol loncengnya agar Anda tidak ketinggalan jika ada video terbaru ataupun info terupdate dari channel ini tentang dunia kesehatan herbal. Baik pemirsa, kita lanjut ke ulasan dari manfaat daun mengkudu ini. Manfaat yang pertama ialah anti-inflamasi. Selain sebagai anti-kanker, daun mengkudu juga sering dimanfaatkan untuk mengatasi peradangan. Manfaat yang kedua ialah bisa mengurangi berat badan. Tubuh yang langsing, ramping, dan ideal tentunya jadi dambaan setiap orang. Manfaat yang ketiga ialah bisa melancarkan aliran darah. Sirkulasi darah yang tidak lancar dapat disebabkan oleh banyak faktor. Salah satunya dikarenakan penyumbatan lemak dalam pembuluh arteri. Nah, untuk mengatasi itu kamu bisa menggunakan daun mengkudu ini. Manfaat yang keempat ialah mencegah hipertensi. Manfaat yang kelima ialah mencegah penyakit degeneratif. Manfaat yang keenam ialah bisa mencegah serta mengobati penyakit stroke. Manfaat yang ketujuh ialah bisa mengatasi penyakit kulit seperti gatal-gatal, ruam, jerawat maupun penyakit kulit lainnya. Oke pemirsa, itulah sedikit ulasan tentang manfaat-manfaat dari daun mengkudu ini. Semoga bermanfaat. Terima kasih telah menyimak video ini sampai selesai. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.